abusa watu kuti ndabale anthu awiriwa koma iwo pawo khakuona kuti ndikuzeni chilungamo so ndikunamizani ndi mbusa samanamo ndi akuona kuti anthu iniyo sikuti sitimakukondana timakukondana koma komano sitingakunamizeni pano kuti mowina iniyo simungawine nthawi zonse modi mpingo wonse tifuna kuthokoza Mulungu chifukwa chakuti lero tsiku la 7 September mu chaka cha 2025 ndi limene lili la Mulungu loyamba mwezi wa September umene sinodi yathu inakhazikitsa kuti tizikondwerera utumiki wa amayi. Ndipo lero Mulungu atitsogolera kuti service yathu yoyamba amayi atitumikira komanso ino amayi atitumikira. Tiye taombere m'manja. Ndipo service yachitatu lero sikhala chifukwa chakuti tiliso ndi mwambo waukulu wakuti akwaya yathu yathokozana akhazikitse nyimbo imene ayimba. Ndipo chifukwa cha chimenecho timanena kuti tikatha service ino tipite ku nyumba tikadye mwansanga ndipo tibwere kuti tizathandize anyamata ndi asungwana athu athokozana kukhazikitsa chibale chawo. Tiyeniso tiwaombere m'manja ndilole kuti ndithokoze alembi mayi Gwembere amene amayang'anira utumiki wa amayi pa mpingo pano kuti zikomo kwambiri tsiku lakhala lopambana chifukwa munachitenga ku mtima kwanu kuti chikonzekero chikhale chabwino. Komanso ndilole ndithokoze apampando wamvano pa mpingo pano mayi Makosha komanso ndi executive yonse ya bungwe la amayi chifukwa chakutitsogolera osati lero lokha koma masiku onse chifukwa inu amayi ndi amene muli utumiki umene umatibweresera nkhope ya Ambuye Yesu mu nyimbo zathu zosiyanasiyana kuti ngakhale tisanayime kuti tinene mawu olalika pakamwa koma tikaona inu amayi mutafika ndi utumiki wanu mtima wathu umatonthozeka kuti Mulungu ali pakati pathu. Amayi nonse Mulungu akudalitseni chifukwa cha utumiki umene mukupanga pa mpingo pano. Tiye taombere m'manja tikuyitana amayi onse amene kufikira tsopano mwina alikukayikira kuti mwina Mulungu sanafike pakuti awayitane asatumikire pamodzi ndi anzawo kuti tabwerani tisatumikire pamodzi ndi anzathu. Tipemphe bungwe la amayi kuti tiyeni tipange makopedwe tikuona amayi ambiri amene sanafike ku utumikiwo abwere afike pamenepa. Musadikirire kuti muzachite kukula ngati ineyo koma mukhoza kuyamba kumutumikira Mulungu muutumiki umenewo mukangokwana zaka 18. Si choncho kodi? Amayi bwerani tisatumikire. Komanso timati tipemphe kuti tsiku la lero ndi lanu amayi. Ndimayenera kuti inuyo mulikomese kuti mwina simukuyimba kwaya mwina simukunena nawo kuno malaliko koma mukanavala zovala zanu zimene zimapangisa kuti utumiki wa amayi uli pamenepo. Timalipo lero tione kuti monse muno mwadzala kwambiri zovala za amayi. Si choncho kodi? So tsiku lanu amayi muzilika kumtima ndi kulilemekeza kwambiri. Komanso timati tithokoze chifukwa cha malaliko alero amene anena alembi athu alembi amaliro. Zikomo kwambiri chifukwa cha malaliko amphamvu komanso malaliko odzala ndi kudzoza kwa Mzimu Woyera. Ndi onse amene anabwera pano kutumikira kuwerenga mawu a Mulungu komanso kupanga utumiki osiyanasiyana. Tiye tiwayimbire mayi tiwayimbire m'manja. Mayi zathu Hana anali nacho chovuta chopsinja akuti anapemphera kwa Yehova ndipo analira usiku ndi usana. Nafika ku kachisi naona ngati kuti mwina walezeka nanena kuti iwe mayi uno ngati mmawa kodi wakulawira kumwa vinyo akuti ayi ine sindinalezere koma mkati mwanga mwadzala mavuto. Haleluya. Pakati pathu tili ndi amayi ambiri amene mkati mwawo mwadzala mavuto.
tate ndikupirira Isabel akuoneka opanda mavuto ndeni mati ndikupempherera kuti pamene mukuona kulemera kwawo tengapo ni gawo wathandiza kupemphera nawo. Aleluya. Koma akuti titapemphera mayi usanasiye pomwepo anapita ku nyumba nakakumana ndi mwamuna wace. Aleluya. Anapita ku nyumba nakakumana ndi mwamuna wace kuti chosowa chake chitani kodi chipezeke. Amayi ambiri zaka 5-6 zapitazo ali nacho chosowa kulephera kuti ana apeze school fees, alira kukwera mapiri mu nthawi yosawerengeka. Aleluya. Amayi ambiri pamene muno tili mamawo sakudziwa kuti ana ndi abambo akadya chani chakudya alibe. Chimanga chafika bwanji tsopano? Chafika bwanji chimanga? 75,000 kwacha. Fertilizer wafika bwanji? Ndiye tauna tandiyang'ana ni kunoko. Mulungu akufuna apereke mayankho kwa amayi ovutika ngati ameneyo pa 16 September. Haleluya. Pa 16 September Mulungu akufuna apereke mayankho kwa amayi amene avutika. Ndipo mayankho ali m'manja mwanumo. Nzanu Hana anakuti atapemphera ananyamuka nakakumana ndi ndani? Mwamuna wake. Kuti mwana atali kodi? Inuyo m'manja mwanumo muli mphamvu pa 16 September. Chonde mphamvu imeneyo mukayitaya ulendo uno. Muliso ndi zaka zina 5. Mukukwera mapiri, mukulira, muzadikiraso 20 chani? 30. Haleluya. Ine ndimanena kuti pasala sobano masiku ochepa. Mulungu chipulumutso akufuna tani? Apereke. Ndipo amene apereke chipulumutso ndi Mulungu koma agwiritsa ntchito ndani kodi? Ifeyo. Ndiye lero ndimafuna ndikusumirizireni. Palibe chaka chino amene atabere chisankho palibe. Mu dzina la Yesu. Ndipo ngati wina wakonzeka kuti abere chisankho kapena agwiritsidwe ntchito kubera chisankho aziretu akumana ndi zovuta zopsa. Chaka chino Mulungu apereka atsogoleri akumtima kwathu. Palibe atabere chisankho. Ndipo musaopsezedwe pamene mukupemphera mukunyamuka. Olo wina ngati akuti chisankho abera mulero kuti ukunanga mu dzina la Yesu sikwanisa kutani kodi. Ndipo ndikunena mu dzina la Yehova. Iye amene chaka chino afuna kubera chisankho akonzekere kukumana ndi zovuta zimene sanazionepo moyo wace. Anthu azunzika kwa nthawi yokwanira. Yehova salola kuti mwayi wokhawu upiteze. Haleluya. Ndena akundifunsa kuti kodi tikavotere ndani? Inuyo mungamadya kunyumba kwanu ndi ana anu ndi amuna anu. Mavuto amene ali pakhomo pano mukwatani? Sipofunikanso kuti munthu akuze. Mupangane ndi ana anu ndi amuna anu kuti mavuto amenewa titani kodi? Titani nawo. Ine sindikutumani. Ine ndili nayo kuti ndikamuvotere ndipo sindinena kuti mukavotere ndani kodi? Amene. Koma amene ndikukamuvotera ineyo ndasimikiza pamaso pa Mulungu kuti mavuto atani? Haleluya. Dzulo ndikupemphera Mulungu amandikumbutsa kuti kuno ndikumulanje Central. Kuno kumulanje Central tili ma candidate a president angati? Ambuyanga a Dr. Michael Kusi ndi ambuyanga a Dr. Kondwali nani? Nankunga. Anthu onsewa ndi akumtima kwanga.
ndi abale anga. Koma ndimafuna ndinene pano moopa ndani Yehova kuti mavoti amene angatenge sangathe kupambana upresident nthawi inoyo. Ndipo ndikavotera ndikuononga mavoti achani ambiyanga Dr. Michael Usi ndimakukondani, ambiyanga Dr. Kondwanira Nkhumba ndimakutanini, ndimakukondwa. Chibale ndichipsera ndipo sizizateka kuti inuyo musakhale abale anga. Koma mavoti amene mungapeze simungathe kupambana kukhala ndani wona president. Mwakutero sindiononga voti kukavotera Dr. Michael Usi, sindiononga voti kukavotera Dr. Kondwanira Nkhumba. Chifukwa kuwavotera amenewo ndi chimodzimodzi kuvotera mavuto. Haleluya. Chisankho chimayendera masamu ophatikiza. Ndiye timatengera kuti amene akhoza kuvoteredwa dziko lonse ndani, ameneyo tipite tikamutani kuti tikamuvotere. Koma chilungamo chake ndikukuwuzani, Dr. Michael Usi m'bale wanga weniweni ambuyanga, Dr. Kondwanira Nkhumba m'bale wanga weniweni ambuyanga. Koma chisankho ichichi is a life and death. I will not dare kuti ndiononge mavoti kuwavotera ambuyanga awiri amenewa pamene kuzosapambana. Haleluya. Ndiye voti yo itengeni mukachimukise pamene ndi mavoti kale. Mukundimva abale anga? Voti yo muitenge mukachimukise pamene ndi mavoti achani ambiri kale. Haleluya. Inaso akudifunsa kuti ndiye tikavotera ndani? Mukwazi wakale kuti mukatani mukavotera. Koma ambuyanga awiriwa adzakhala ma president muziko lino. Ndithu Dr. Michael Usi azakhala a Dr. Kondwanira Nkhumba azakhala. Koma nthawi yake siitiyo siyo. Ndiye chonde voti au president abale anga awiriwa nthawi inoyo musatani musavotere, chifukwa chakuti mavoti ausakwana kuti apambane. Koma aonjezera kuchepesa mavoti a munthu wina oti atani kuti apambane. Ndi chimene ndikunena zimenezo. Haleluya. Koma anthu awiri awa ndi achambuyanga abale anga otani okondeka. Koma tifuna tipulumutse dziko. Tifuna tipulumutse chani? Dziko. Ndiye ena kuti tikavotera ndani ngati ine sindikali. Koma amene woyenera kuti mumuvotere kuti mutaniko, amene ali ndi mavoti ambiri dziko lino mupase kuti amene. Ndiye pali anthu awiri. Dr. Lazarus Makathi Chakwera ali mavoti ambiri, komanso Professor Arthur Peter Mutharika ali machani mavoti ambiri. Ndiye mukamaka ponja chisankhocho Dr. Chakwera kunena kuti mavuto amene mukuvutika nawowa ndi ana anu. Akuna kuti inde mavuto aliko, koma afuna kuti akonze pakatha zaka 18. Ndiye akunena kuti Dr. Chakwera mwana amene abadwe kuyambira pa 17 September amusungira ndalama yokwana $500,000. Ndalama zambiri. $500,000 si ndalama chani ngono. Amusungira half chani a million. Akamusungira $500,000 muzikhala kaya mukhala ndi moyo kasi mukhala ndi moyo, koma azapasa akazakwana zaka 18 kwanayo. Cholinga chawo chakuti mwana amene abadwe pa 17 September ikamaza bana zaka 18 ndalama zake zizakhala chuluka azakhala ndi mamiliyoni. Ndiye kuti pano kukhoza kuvutika kumadikira zaka 18 muzakhala milionea mumawu a Dr. Chakwera amenewo. Haleluya. Ndikafunsa kuti fetereza wafika 150 mumusisa bwanji sane naso chani zebizeni. Ngati ndikunama akhoza kundimbira foni ndani, koma sakulera zebizeni. Mafuta akusowa utesa bwanji sakulera so chani
chimanga chimene chafika 75,000 chitsika bwanji sakunena chani, koma chimene ndakugwirapo chakuti mwana amene atabadwe pa 17 September azakhala milionea pakatha zaka 18. So tizakhala ndi mamilionea achani apa ambiri amene lero tilibe ndalama, koma zikazatha zaka 18 tizalemera, tizakhala ndi chani mamiliyoni. Nde a profesa akapita mkhalika kunena kuti pa 17, haleluya, pa 17 akunena kuti abweresa chimene chikupangisa kuti zinthu zizikwera, ndalama zakunja timati forex, akuti ayika mu economy, akayikamo nthawi yomweyo mafuta yamba kutani kupesa kuyambira pa 17, akayikamo nthawi yomweyo akuti chimanga mitengo ikhala chani, akayikamo nthawi yomweyo mu economy akuti simenti sanena kuti mukakugula shop imodzi miliyoni kokha, paliponse tichikagula simentiyo pa mtengo chani imodzi. China akunena kuti akangopambana yo pa 17, ana athu amene asankhidwa akupita sikulu za boma, osati sikulu za mission kapena za private, koma za boma, ungonyamuka kulowa mu kalasi boma lakulipirira. Ndiye kuti mwana amene akufuna sukulu sichitengera kuti akuchokera banja losauka, ngati akupita sikulu ya boma akangolowa mchani akutero. Nde mwana awiriwa ngapita kutuma muzikagambira kuti tivotere kuti tivotere kuti. Haleluya. Chisankho cha ulendo uno ndi chimene chocho. Ndiye Hana walira mokwanira, ndipo mtumiki wa Mulungu wamufunsa kuti kodi walezera, kuti ayi, koma ndi vuto limene chake ndinalo. Mavuto amene makolo athu lero muli nawo ambiri ndi amene mukulephera kudyetsa ana njala. Simukudziwa kuti ana tikamakasemphula school fees mukayitenga kuti, sichoncho fetereza wa chaka cha mawa mukatenga kuti, mbewu yakuti mukazale mukatenga kuti, simukutani, simukudziwa. Ndiye Mulungu akunena kuti bwererani ku nyumba mukakumane ndi amene atakupulumutseni. Ndiye ku nyumba mukabwerera mukakumana ndi chipulumutso chanu pa 16 September, chipulumutso cha pompopompo. Ndiye nokha mukasankha mene mukutani kodi mukufunira. Haleluya. Tayang'anira nzalo kuti mutomva zile na amusawa. Auzeni kuti sana kuuzeni chipani yote mudani muvotere. Ndalira chipani yote muvotere ine? Koma ndakupangirani analysis ya tsiku ndi chuma mene chimatani kodi. Koma ineyo ndikufuna kuti pa 17 zinthu zisinthe basi. Ndikufuna kuti mwana akapita kusukulu pa 17 ndisamveso anthu akubwera kulasi kuti fees ndilibe. Haleluya. Tikumvana Ndiye mukapanga masewera musakwere kuja kundoza za school fees ya mwana, mungozimilani kuti sitikamvana. Chifukwa iweso pano ndikutani ndikudira. Ndiye Mulungu andiuza kuti pa 16 ndipite ndikakumana ndi chipulumutso changa. Tauzeni anzanu kuti chipulumutso chili pa 16. Lero mukabatimuka Mulungu yake kukambirana ndi ananu yake kukambirana, komanso pomwepo ndi mabanja anu yake kutani kodi kukambirana. Abale anga inene amene akupikisana pa chisankho cha president chaka chino, abale anga inene ndi awiri, Dr. Michael Musi ndi Dr. Kondwani Ndani, amene ndi abale anga. Ndiye ndapangaso pa declaration kuti abale anga awiri wa adzakhala ma president, koma take sinji ndechifanya chimenecho ulendo uno sindiyavotera ya, koma nthawi ikasakwana ndzatani nzavotera. Chifukwa ndikavotera ulendo uno voti yanga sipangisa kuti
apambane koma ipangisa munthu amene akanapambana kuti atani kodi pere amene ali ndi makutu amve chimene mzimu atani kodi amena ndiombeleni m'manja mene ali kuti chipulumutso chafika chipulumutso chafika mu dzina la Yesu maso ndi maso pa 16 tapemphera kuti alife kokwanira ndiakuda kuti chikhulupiriro chopanda ntchito chikhulupiriro chopanda ntchito zabwino chotani kodi chopanda pake ndi iye amene akupempherani zoona aganizire za zimenezo Ambuye akudaliseni manja mwa Mulungu sopano manja mwa Mulungu manja mwa Mulungu manja mwa Mulungu siko kwa pili